Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Maiyafua uggúa aikká fottú aiccé buli hoór. Maiyafua íba ehón duniyair mazé háliga duk fadde. Ó Kuranor ayat tó muúntu aní dile, ó ulama ókkol, tuáñra ki goríba de? Kuranor ayat uwá zodi cé aní de, وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Nizor bafmaré hefazot goitté hoiyé de ayat íba aní dile, baade miskin ókkolóre, fukara ókkolóre de asé de, hefazot goitté hoiyé de, sáaijjo modot goitté hoiyé de, tará zulúm no goitté hoiyé de. Bana mare de yían zulúm buli dhaijjó né ki, ó ulama ókkol? Ó alem báiyain, háilla binné maiyafuain iínor hísab bana itarar átor mazé tái zaiba buli dhaijjó né ki? Tuáñra zodi Kuranoré buzíta buli, tuáñra aijja 20-75 bosór de asé de añárar koum ínoré laantán goríbar ekká de rastaré bointo nodita. Añáttu zainné óiye ulama ókkol beggúnor uore. Ulama ókkol hoddúr zane, añár maincóre bekuf banaiyóre modarasa adde mohósil liyaré keéngorí añára tákiyum de, gomman de asé de, añára keéngorí gomman añárar feçot aibó de, añáráre keéngorí de asé de, sirohal de asé de, izzot goríbo de. Ze izzot añára duniyair uore fair, moloi kuwalai kuwalai, ei izzot yían sirohal keéngorí baki táibo de. Tuáñra yían kucíc goijjó de étolla ehón maincóre de asé de fírai aní no faribá né ki goi? Duniyair mazé eén uggúa ayat dahó sai. Tuáñra maincóre, aham maincóre zedin hotá hoiyóre tuáñrar fokké goijjó, moloi ókkolór fúañti zodi cé solafira goródde óile, moloi ókkolóre hoóde bálobacíle, moloi ókkolóre zodi cé hoóde elóm no táileyó, moloi ókkolóre zodi cómorton goró, hoóde tuáñre hoóde moloir fúañti háñcor goríbo. Héen uggúa ayat dahó sai. Kuranor bútore edún ayat asé. Moloire cómorton goríyore, moloire izzot gorí, eétaram gorí jonnotot zai faribó de héen uggúa ayat dahó sai. Ende mukóttu ze mone hotá hodún hoói hoói. Zendila mone endila gorí gorí añárar deccánor mazé eddúr orazukotor mazé logila goi de, céro ulama ókkole. Ulama ókkol zodi cé dinor hotá zodi cé hás goríyore Ruáingga koumor hañsé foóñsaito, jeneral cíkka hóraf noóito, Riyasuddin tará hóraf noóito, Thúngin tará hóraf noóito, Dhaktor Yunus hóraf ói nofaitto, Nur Salam hóraf ói nofaitto, honíkka hóraf ói nofaitto. Zodi cé ulama ókkole zendilla gorí Allar Kuranoré zendilla gorí foóñsaito hoiyé, zendilla gorí بشيرا ونذيرا. Allaye zendilla cómbad foóñsai dito hoiyé, بلغ ما أنزل buli hoiyóre, من ربك. Tuáñra zodi cé Kuranor mazé zendilla lekíto bábe diyé, e lekíto bábe zodi cé aam maincór hañsé foóñsaita, 75 bosór no, walla Allar kosóm, bicíttú bicí uggúa koumoré ante óile 2, 4, 5 bosór fiçi fare de. Koum zodi cíba mozbut tákde óile, íba akoliyot tákde óile, íbar ulama ókkol thík tákde óile, bicíttú bicí 5 bosór fiçi fare de. Yar baade ar fiçi no fare. Allaye de asé de, koum íba zodi cé Allar dinor uore sabet kodom tákde óile, mukabela goródde óile, koum íba 5 bosóror bútore húciyar baade modola loi fare. Añáráre 75 bosór mula fiçiyóre, ya ho bosór fiçi faijjó, 9 October lóti ho bosór fiçi faijjó, só sai. Ya to ARSA mottú ói giyói, ARSA de asé de open ói giyói. Ya ARSAr namor mazé ham gorór buli hoiyóre ya Mog bagittú yó át tulti dóra foribó, militarittú yó át tulti dóra foribó. Hár uggúa maincóttu de asé de ARSAr mazé tui ham hála goijjós héngori át tulti dóra foribó, incáallah. Aññí honíkka loi honó zuazuk nái. Aññí Kuranot ziyán fai, Allaye ziyán goríbo yían hoói diddi. Yá saibá né, militarir mazé thinnín loiyé de híinoré de asé de Moge maribó. Mogoré thinnín loiyé de, Mogor héçe thinnín loiyé dé, híin óile militeri maribó. ARSAttú bodola lowa no forer ar, munafekor bodola lowa no forer, munafekor bodola kafere lowa laibo. Allah keén fare de ikkán mazottu rasta toiyar gorí di. Allaye hondilla fare de ikkán, ó ulama ókkol, tuáñrattú iín biccác kala no aiyé. Iín tuáñra Kuranottú hoiyóre maincóre zane hala no do. Tuáñra bana de asé honnúa añdá, honnúa hána, modorasar mazé keén goijjíl, mosjidot keén goijjíl, Allar nobi ki goijjíl, Allar nobi gorib accíl, bibi Fatema de asé de, melar mazé zai no fare, giya, jonnotottú de asé de, bibi Fatemalla hoór di beçáiye, baade Allar nobi de asé de, biya goríbar cómot mohórana di no fare, beci goribor hálot accíl. Ó guru suda moloi ókkol, bana hotá híin hoi hoi, tuáñra cómot háçai háçai, baade de asé de, manúic cín de aijja, giya, Mog Bormaye feri failló de, cero buzdil ónor zoriya. Tuáñra zodi foitto uggúa Kuranor ayat zodi ce, aam maincór hañsé foóñsaita, aijja manúic maiyafuain ín dekíle, ó Allah, e fet musali uçé. Itará Arkanottú no niyolito, jihad gorito, Folostinor dóri jihad gorito. Maincóre buzdil bana félaiyo. Jihador mazé beci dhoilla bodhoilla uzur ókkol aní félaiyo. Estedad ar de kuware dola gorí félaiyo. Estedad ar de kuwa lagibo en hoiyó. Ya Abu Ammare 9 Oktoboror mazé hámela goríyore ho bosór fiçi faijje? Deikkó né mazottu Allaye rasta toiyar gorí diyé de. Hailla 14 zon zaibo giyar mazé. Aikká bóle de militeri Mog bagi mazé thinnín loi de. Ya Busidongor mazé mosjid tarare, tuáñra hálot sai táko na. Militeri hondilla bezziti ar de zilloti goríbo de. Ya munafekor bodola, fasekor bodola, zalem loibo de. Munafek ar de fasekor bodola kafere loibo de. Mumenottú luwar dóno foribó. Mondur mazé hodún endilla endilla manúic asé, macállah. Beci salak buli thaijjé tará, tará thaijjé de añára beci salak. Añára honókka dade asé de ham gorí din kiyé no zane, Allah becók zane. Mondu Busidongor mazé hodún manúic asé de, tará thaijjé de be kiyé no zane. Añára Mogólla bútottu gom diyé be kiyé no zane. Mogóre mana gorí diyé honóttor mazé tuáñra mori zailé añára tuáñralla ere sáñti asé buli no hoiyó. Ín zobordos salak manúic ín. Fucá ola manúic, dhoóñr dhoóñr tejarot gorí Mogóre beci beci fucá diyóre, mani ebbere gunzaic gorí loiyé de. Allah behétor zane. Zeto gunzaic óiba ógoi, Allattú de asé de, Allaye hoói de, aññí hoó de, honókka de hoó de aññí, hotá añár dilor bútore aññí gubon no rakí. Córom adde giya goríyore aññí hoó de foroda adde, oforoda kessú hoó de giya gorí no rakí, gubon gorí no rakí, aññí tuáñrare beggún zanai di. Kessú no rakí. Tuáñra hoó de añáre kiyamotor maçor mazé, tuñí añáráre bái no hoó de, tuáñra añára bibi aile keéngorí miliyum diya hoó de añáráre zana no do. Hoó de héen kessú hoó de, córom adde, ocóromor hotá hoó de, hoó de aññí kessú no rakí, beggún zanai di. Kiyá baade no manon, no manon gán tuáñrar hotá óiye de. Añáráre maiyafuain ínottu aijja de asé de, thail zai óile de asé de, eéngorí zulum há foitto né? Eé? Ze Allar nobi de asé de, moóranalla buli 500 uñth diyóre, moórana adai goríyore eéngorí biya goijjíl. Ze Allar nobittú hodún sompotti accíl de Allar nobi kúde no zainto, hádem ókkole estemal goittó. Hodún de Allaye goniyotor mal diíl de. Ar Allar nobilla buli alok gorí kanun banaiyóre hondilla goniyotor mal ókkol Allaye Allar nobiré diíl de. Tuáñra Allar nobiré ebbe miskin bana felaila. Iya Kuranore buzí baade na Allar nobi hondilla de asé de niyamotor mazé dhufai accíl de, estemal no goré diri. Tuáñra de yían no hoó. Kiyólla tuáñrar uore bák atikká homi zaibo bóliba. Nobittú edún sompotti táiyore nobi de asé de mazé mazé góror mazé oinno zailto de hálot ókkol giyé goi, tuáñra moloi ókkole de asé de howá goribore sáaijjo goijjó hoó sai. Lamba zobana hotá bad do, 9 Októbor lóti añárar hálot de eéngorí hóraf óiye. Tuáñra bana Allar nobi gorib accíl, moórana di no fare, hon no fare, eén hoói waz de hótom gorí do. Ó Allar nobiye sompotti estemal goijjé de yián hoilé tuáñrar fiçor uore uçíbo de, tuáñra yiánor babote kessú no hoó. Tuáñra yiánor babote kessú no hoó. Allar nobittú hodún sompotti accíl de, Allar nobi kúde dó no zainto. Ar Allar nobilla bóli ze Kuranor mazé kanun ókkol zanai dil, goniyotor malolla. Honó honó loráir mazé zedún, loráir mazé lorái no goríyore zodi se zaga yián kobza ói zagói de óile, hín beggín goniyotor mal beggún Allar nobi estemal goittó. Allaye Kuranor mazé zanai diyé, hoó de inor mazé, ya Rosul, tuñí hoó de tuáñr sáñti ókkolore bák no diyó. Honikare bák diya no foribó. Kiyólla eçé hoó de jihad gorá no foré. One one hoó de ítara il di félaiye, hín hoó de cera tuñí estemal goríba de. Hé bade íba estemal goittó. Motor estemal goittó de, hoçé hoóikka nezam banai diyé, beggín gorib gondare dedde, miskin ókkolore dedde. Tuáñra ulama ókkolottu mui Allah mossukor bóle mui no dehóm motor. Ulama ókkolor áte de asé de, miskin ókkolor de asé de, 2, 4, 5 tiañ, 10 tiañ hórat dedde mui no dehóm. Ó Allah, honó mui giya gorí hom de, mui suke no dehóm motor. Ze fottú niyalaiyóre 2, 4, 5 tiañ, 10 tiañ hórat diyé de mui no dehóm. Tuáñra bana de asé de Allar nobi gorib accíl, gorib accíl gorí gorí. Tuáñra loibar fuañttán sáf raikkó né, dibar fuañttán sáf gorí bon gorí félaiyo. Yián dile bezzit óiba de tuáñra. Ulama ókkol, zobordós bezzit óiba. E pablike aste aste buzí buzí aiyér. Pablikore zanai dir. Pablike buzí buzí aiyér. Tuáñra aijjó óile úñciyar ógoi hók hotá hoibálla. Ar honíkka zodi se hádis wagaira aníyore añálla ar mukabela goródde óile no dó aiccé né, Kuranottú ayat dahái diya foribó. Jihad foroz óiye, foroz no, gale ze mone hoilé, kiyólla foroz no de, hon ayatottú foroz no de, yián zodi dahái di farodde óile, Arkanor mazé, toi maniyó Kuranottú dahái di farodde óile. Hádisor hotá loiyóre zodi añáre buz dito óile, tuáñr buz tuñí loiyóre durot tái faribá. Baade miskin ókkolor babote, gorib gondar babote, Kuranottú zodi se Allaye hon hotár mazé, hon ayator mazé miskin ókkolor de asé de alemore dam tam no goittó mana goijjé de, miskin ókkolore sai no zaito mana goijjé de, hon ayator mazé hoiyé de, héndilla uggwá ayat zodi di farodde óile añára sáza di faribá. Ar ayat no diyóre, ende tuáñr mon dokká hotá hodún hoódde óile añára zuka zuka no óiyum. Tuáñra gorót diyan naki borabor óiye, Kuranor mazé hon ayator mazé hoiyé koumor zate jihadottú dure raibálla. Ar jihadotor mazé de asé de estedad de kuwa, estedad ebbere hámaka eten lai buli hoiyé de hén uggwá ayator mazé ayat tokka dahái diyo. Eén gorí gorí kouminore sáf gorí ekkuare dec sára gorí felaila de. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.